madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwi pyaw kabu gara ai Christmas shata rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni December shata 13 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata Kalata 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na la lu na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu, hpaw ni na namsi, ramma lamang hte nawku hpung shiga, dai a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai majaw, ndai amyu hpe ngai hpa hte shadawn dan na mawe ta? Shanhte gaw, nanhte a matu anhte sinpyi dum ga timung, nanhte n ka myit dai; anhte sharung shayawt timung, nanhte n yawn myit dai, nga nna gat hkan e dung let, shada da gintan hkat nga ma ai ni hte bung nga ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, shinggyim masha ngu byin wa yang gaw, asak hkrung na matu myit ru tsampu ra nga ai. Lu su sahte ni mung, shanhte a sutgan hpe gara kaw tawn da na, bai matsan ai ni mung, lani mi lani mi lu na sha na, gara hku tam shakut na, myit ru nga ra ga ai. Rai tim, dai hku myit ru dung taw na gaw, hpa mung byin wa na n re. Madu hkum nan sak hkrung hkawm sa ai lam hta, Karai Kasang hte rau shakut hkawm sa chye na, grai ahkyak nga ai. Shaloi jang, shi Madu karum ya na teng sha re hpe n mai malap ai. Hpa majaw nga yang, Madu hkum nan hkum tsang mu nga nna tsun da ai mungga gaw, anhte a matu n-gun tsi kaba rai nga ai. Shing rai, anhte galu kaba sak hkrung nga sa na matu, hkamja lam kun, kanbau bungli lu lawm lam, simsa lam ni mahkra hpe, Karai Kasang hpe kamsham kamhpa ai myit hte tsun hpaw dan ai rai yang, Madu Karai Kasang nang hpe myit ngwi simsa ai hte galaw hparan la lu ai chyeju jaw na, teng sha rai nga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma majaw nang ni, ndai bat na ramma lamang hta, dawdan ngut jang byin hkra galaw na, myit masa shangai shaprat ra ai, ngu ai ga baw de seng nna, kam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, anhte a mungkan hta, magam bungli langai hpe e, ngang ngang kang kang, galaw ra ai lam gaw, grai yak la nga ai. Masha malawng maga gaw, hkan lu galaw na n rai nga ai majaw, shani shanang, myit lawm lawm n lawm lawm, rajat lu ai lam gaw, tinang a asu hpa hpa wa byin wa na rai nga ai. Kadai wa hte mung shingjawng na n ra nga ai. Masha ni, htang kaba wa hkra mung, galaw dan na n ra nga ai. Ahkyak ai lam gaw, latka ni n jaw ai sha, aten man man, paw pru na matu, pu ba, myit hten nga taw yang pyi, kadai wa tinang hpe n shakawn shagrau timung, mungkan ga hpe myit machyi nga taw timung, shani shanang galaw ra na magam bungli ni n hprai ai sha, atsam lu dat na matu, ra kadawn nga ga ai, ngu na, shawng nnan ni n-gun jaw mayu ai. Dai hta tsawra ramma ni ngang gring sai kawdan lam ni jahkrat ngut jang, tsaw ai shara de du na matu grai loi nga saga ai re. Langai ngai hpe nnan hpang galaw dat jang, shawng lam de lahkam raw jat na matu, shaten n-gun ni lu hpang nga sai rai nga ai. Dai zawn dawdan ngut jang, byin hkra galaw lu ai tinang a matu mung, yup mang ni hte gingdan nga ai ngu ai hpe i, sakse madun ngut chyalu mung, rai wa lu na rai nga ai. Sak prat a hkra machyi ai lam ni a lapran, shawng lam de hkawm sa na n-gun atsam tam n mu wa ai ten, htawm hpang na tinang hte ga shaga yu ra ai. Ngai ndai bum hpe n lu tawt lai lu yang, tinang hkum tinang hpe myit daw nga na kun? Dai bum hte n tsan sai, aten ladaw ni hta e, sumpum wa ai shakut shaja ai lam yawng hte hpe tat kau dat ai a majaw, myit malai lu taw nga na kun, ngu ai hpe bai san yu ra na ahkyak nga ai. Sak prat hta raw jat lam a majaw, lu la wa ai hkra machyi ai lam ni hte myit malai lu ai lam ni a majaw, lu la ai hkra machyi lam ni hpe n kayau kau hkrup na, grai sadi ra nga ai. Hkra machyi ai lam ni langai gaw yup mang ni hpang de lam madun jaw chye nga ai. Hpang langai gaw tinang shakut jang, byin wa lu na lam ni hpang de lam madun jaw chye ai. Dai majaw, tinang a manu kaba la ai yup mang ni tatut byin wa lu na matu, hkam sharang, hkam ra ai lam hpe mu chye lu yang, dai ni a myit pup lam ni hpe nang ahpa atang rai dum mat na teng sha rai nga ai. Asum jaw kau na matu, nsa kalang sha sharai na, ra yang ra na re. Awng dang na matu gaw, tinang a myit marai ni ngang gring wa lu ai ten ni du hkra, kahtap kahtap bai rawt tsap na ra nga ga ai, ngu na mung, aja wa n-gun jaw mayu ai. Tsawra ai ramma ni, nang ngai a hkumhkrang kata hta ninghtan shai ai kanawng n-gun ni nga nga ai. Dai majaw, n galaw gring ai ni galaw nna, galaw na ngu myit da ai ni hprai mat wa chye nga ga ai re. Hkam kaja na matu ra nga timung, exercise ni n kam galaw ai, sut du tai mayu nga timung, gumhpraw n kam mahkawng ai, rawt jat mayu timung, n kam hka ja ai ngu zawn re ni hte, aten ladaw law law ni hta e madung da hkawm sa ai lam ni mat mat wa nna, myit ni shut shanut wa chye nga ga ai. Tinang hpa hpe ra kadawn nga ai hpe i hkrak re n chye yang, mungkan shingra tara dip n-gun ni hpe hkam jan lu wa sa na mung n rai nga ai. Shaten n-gun ni hte matut hkawm sa ra ai bandung langai hkrak re masat ra nga ga ai. Ndai gwi gwi dawdan ngut sai yaw shada lam ni gaw, tinang a lata ra ai lam ni hpe, shadang masat ai lam ni hpe i lahkam sa ra na, lagaw lahkam ni hpe i masan sa shangun lu nga ai. Dai majaw, hpa mi byin timung, du hkra sa na bandung langai sha nga ai majaw, hkrak n re ai lam kaw na sa wa ai myit tsang ai lam ni, gungbyin shangun chye ai myit sawn lam ni, shayawm kau dat ai lam gaw, kaja dik rai nga ai. Dai majaw, myit sawn ai lam kata hta byin mai ai lam, law dik hkrang shapraw lu ai bandung langai hpe masat nna, atsam mahkra hte galaw shakut yu na ra kadawn nga ga ai. Dai langai sha hpe grai shakut dat ai shaloi, bandung hte tinang hte langai sha rai wa nna, shada da chye na wa lu na mung rai nga ga ai. Dai majaw, shi gaw tinang hpe shawoi na hta rigawp tara ni hte hkrak nga chye wa hkra, myit galu wa hkra, tsun ai ga hte magam bungli galaw sa ai lam bung pre hkra, galai shai ya lu na rai nga ai. Dai majaw, n ahkyak ai lam ni hpe tawn kabai kau na, gwi ai atsam ni shangai shaprat jaw ya lu na mung ra nga ga ai. Lai wa sai ten hta, n-gun n lu ai tinang a hkrang hpe e jahten kau nna, masha laga wa ni n matsing mat na daram, tinang hpe bai galai shai shangun ya lu na rai nga ai, ngu na mu mada lam ni hpe karang kachyan dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kanaw jahkring sai law. Ya matut nna nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Wa Sara Byen Francis hku nna, 2025 ning Vatican kaw galaw na Jubilee shaning hku nna tau nau lajang ai lam, du wa na 2025 ning hta e mungkan ting a Jubilee shaning nhtoi re majaw, ya ten hta e ndai Vatican kaw e akyu hpyi sa ai ni, sa du kawan hkawm ai pilgrims, akyu hpyi bu hkawm hpung masha ni grai law nga ai hte maren, du na 2025 ning hta galaw na Vatican a Jubilee hta grau sa du na re ngu jau tau nau myit lu ai lam hpe, Wa Sara Byen Francis hku nna tsun ndau shana dat ai. Vatican Htingnu hta e San Peter Basilica Htingnu kata kaw nga ai san pra ai masha ni a sumla, san pra ai arung arai ni yawng hpe digital ladat system hku bang shapraw dat ai lam gaw, Vatican hpe mungdan shagu hta internet hku nna mu lu na matu re. Dai re majaw, tau nau lajang ai lam re hpe Wa Sara Byen hku nna tsun ndau shana lam hpe chye lu ai. Wa Sara Byen hku nna ndai IA hte computer Microsoft hte rau jawm nna, Vatican sumla mahkra hpe e Saint Peter Basilica nawku htingnu kata kaw nga ai Karai Kasang a sumla ni mahkra hpe mung, drone camera lasa ni hte sumla 14 jan kayat da nna, ndai sumla ni hpe Vatican kaw nna digital hte mungkan ting hte galaw shapraw dat ai lam re nga nna tsun lai wa sai rai nga ai. Shingrai nna ndai digital hku nna Vatican kata na sumla ni 14 jan hpe lai wa sai November shata hta bat 4 tup shana shagu drones ni hpe jai lang nna kayat bang da ai lam hpe kabu mai lam na chye lu sai re. Jan asawn ndai digital hta Vatican sumla ni bang da ai lam gaw, Vatican hpe yawng internet hku mu lu na hte, du wa na 2025 ning Vatican a Jubilee poi kaba hpe mung, mungkan masha ni yawng a matu grau nna akyu rawng ai hku galaw lu na matu, yaw shada nna myit mada let, yan a zawn galaw shakut wa ai lam re hpe, masha byin hku nna tsun ntau shana dat ai. Ndai sumla ni hpe 2024 ning December shata praw 1 kaw nna, mungkan ting mu mada lu na matu, sumla ni hpe kayat shabra dat sai re lam hpe chye lu ai. Masha byin Francis hku nna, ndai Vatican sumla ni hpe san seng ai hku, akyu rawng ai hku, nawku daw jau ai ten ni hta e mung, makam masham a matu grau grau na akyu rawng ai hku jai lang lu na matu hte e, Katolik hpung masha ni a makam masham lam hpe grau grau sung sung li li mu mada lu ai hta sha n-ga, makam masham lam hta mung grau chye na dat wa lu na matu, ngu ai lam ni hte yaw shada ai na galaw ai re majaw, masha byin hku nna ndai AI da Microsoft company ni hpe yan a zawn ahkang jaw galaw shangun let sadi jaw dat ai lam re, nga nna masha byin tsun ntau shana dat ai lam hpe Vatican News shiga magam dat kaw na chye lu ai rai nga ai. Matut nna Vatican November shata 19 ya shani mungkan de ntau shana dat ai shiga hta, 2024 ning February shata 22 ya shani kaw nna November shata 22 ya shani du hkra, Russia ni Ukraine hpe gasat ai nhtoi, hkying mi masat ai nhtoi hta, masha byin Francis gaw Ukraine a Archbishop rai nga ai Visvaldas Kulbokas, Apostolic Nuncio to Ukraine hte e, Ukraine mung masha ni yawng hpe shana dat ai laika hta, masha byin gaw majan a majaw ruyak shoi chyum hkrum nga ai Ukraine masha ni yawng hpe shinggyim ga hte e tsun shamai la shangun ai ga si n nga ai. Masha byin a salum hta dingyang myit dum kyu hpyi ya nga ai lam, jan lawan hkoi mat wa lu na matu, machyi makaw hkala nba hkrum nga ai ni, mai tsai wa lu na lam, ma kaji ni yawng hte bawng dung hkrum nga ai ni yawng lawt lu ai, hkye hkrang la ai lu mu ga ngu, myit dum kyu hpyi ya nga ai lam, mungdan simsa wa na lam hte tengman ai lam, justice hpe lawan lu la mu ga ngu, kyu hpyi ya nga ai lam ni hpe ntau shana dat lu ai. Masha byin a mungga hta, anhte shinggyim masha ni a tsun shaga ai ga hku nna, majan hpe shasim kau ya lu ai n rai, majan a majaw machyi hkala nba hkrum sha nga ai ni yawng hpe shamai tsai ya lu ai shangun ai ga si n nga nga ai. Yan a zawn Ukraine mungdan hta, Ukraine mung masha ni jahpawt shagu hkying 9 dan hta e yawng silent asim sha nga nna, hkrat sum mat sai mung masha ni a wenyi ni yawng hpe myit dum akyu hpyi ya ai gaw, nsin hkrung kaw nna nhtoi hpe n mu mada ai majaw, myit mada sha n nga sai zawn rai timung, anhte a asim sha nga nna akyu hpyi ya ai a marang e, divine power ngu ai Karai a n-gun kaba hte karum chyeju lu nna, Karai Wa hkum nan jeyang hparan ya nna, ngwipyaw ai, simsa ai chyeju ni hkam la lu ga ngu myit dum kamhpa nga ai lam, Ukraine mungdan ting hpe mungdan masha ni yawng hte arau machyi makaw hkrum let yawng hkyen hkrum hkam sha nga ai lam hpe shana dat let, masha byin hku na yawng hpe shaman dat ya ai lam, ndai shiga hpe Vatican News kaw na chye lu ai rai nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, aroi shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shi hkum htung seng ra shangwi shapyaw da ai, Salum Chyinghka ngu ai Christmas yungwi nsen hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Jeyang IDP camp lawk masum hta shanu nga ai Assumpta Tangbau Lumban gaw shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Laiza kaw na si sara num Sumlut Roi Lum, Ase Atawng, Lahpai Janu hte Sara Awng Kulat, Nhkum Brang Seng, Aba Dingni yawng hte hku hkau la lu sai majaw, ndang tsun hkra chyeju dum nngai. Sara num ni yawng mung myit mang ai lam awng dang u ga, hkyi hpyi ya dat ai. Machyi hkrum ai yawng hpe ra n-rawng hkra grum ya sai majaw mung, sara num ni yawng grau nna myit hkrum mangrum kahkying gumdin lu mu ga, uba lam ni yawng ba hkoi mat u ga, Christmas chyeju ni mung yawng a ntsa hkam la lu u ga, ngu kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Mawk Ginwang Goi Kahtawng Zairu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, Mawk Chyenan Janmai Kawng kaw shanu nga ai Manang Jan Monica Maran Adim hte n hkrum ai masum ning jan na mat sai majaw, grai myit dum ai. Rau nga ai ten ni hpe grau grau dum wa ai. Bai hkrum tsup lu hkra mung myit mada let, ndai mahkawn hte shana dat lu nngai. Manang Jan Adim ngwipyaw hkam kaja u ga, myit ai mang ai lam yawng awng dang u ga, kyu hpyi rum dat ai mahkawn kumhpa. Tsabung jau Aseng Maria Sha Ninghtawng Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunghku kaw du taw nga ai. Rita Baw Sang Bawk Pa gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten du hkra dinghku kata mayak a majaw, ja gumhpraw hpe tam hkawm nga ai ramma mahkawn shabrang ni yawng, n-gun awai hkap madat la lu ga matu, laksan hkyi hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau Aseng, Lahtaw Hpak Gum mare na, ya ten Miwa mung Yinjang Jau Ginwang kaw shanu nga ai Rosa Maran Htang San gaw, mung masa n tsawm nna majan hpyen hte hka hpyen, wan hpyen, lam amyu myu hku hkrum katut nna, myit kaji karen nga ai Myen mungdan shara shagu na nu wa hpunau mungchying sha ni yawng hpe Madu Karai Wa ten shagu hta bausin makawp ga ya ai hte, myit shalan shabran ya ai chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi karum let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Sumpra Bum jau Aseng Sirung Wang kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng nnan Hpan Karai Wa chyeju hpe shakawn ai. Ya ten Hpakan Jau Ginwang Mawan Lawk kaw shanu nga ai kanau ni Jaring, Hkawng Lum, Dan Dan, La Nu, Nu Nu, yu san ni yawng hpe marit madum let shakram dat ai. Bai na, tinang a kun dinghku yak hkak nna hpaga yumga galaw let, nta masha ni yawng hpe bau maga nga ai. Dinghku n de shi ai brang tung brang la ni madat hkam la lu na matu, ngai shayi sha du nga ai shara kaw nna hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Salum Chyinghka ngu ai Christmas yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Htoi san sawm ai shagan kaba htoi du shana, Betlehem na dingsu nga lawng kata hta, hkela Madu Yesu shangai wa, nang ngai anhte yawng kabu, mahkawn hkawn let shakawn ga, hkela Madu hpe hkap dau la ga, salum chyinghka hpe hpaw da ga. Ya jang, ya jang, rawt let hkungga, hkungga shakawn ga, Christmas chyeju hkam la lu hkra kyu hpyi ga, pyaw dik ai Christmas ten tai u ga. Nang ngai anhte yawng kabu, mahkawn hkawn let shakawn ga, hkela Madu hpe hkap dau la ga, salum chyinghka hpe hpaw da ga. Htoi san sawm ai shagan kaba htoi du shana, Betlehem na dingsu nga lawng kata hta, hkela Madu Yesu shangai wa, nang ngai anhte yawng kabu, Christmas chyeju hkam la lu hkra kyu hpyi ga, pyaw dik ai Christmas ten tai u ga. Nang ngai anhte yawng kabu, mahkawn hkawn let shat kau ga, hkye la Madu hpe hkap tau la ga, salup chyinghka hpe baw da ga. Bawm hte kapaw chye ai, majan ngam, machyu pala ni a hpyen kaw na koi yen ga. Shiga madat nngai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw ai nhtoi shaning rai u ga law. Dai ni na aten hta, anhte mungkan ga gaw, bawm hte kapaw chye ai majan ngam, machyu pala ni a majaw mung, mayang mahkak law law hkrum nga ai re. Bawm a majaw, hkra sum dik ai mungdan ni hta, munghpawm Myen mungdan mung lawm nga ai zawn, Jinghpaw mungdaw mung, munghpawm Myen mungdan kaw na, hkra sum dik ai mungdaw langai rai nga ai. Hpa mi rai timung, hkala nba byin yang, ma kaji ni gaw masha kaba ni hta grau nna lam shagu hta gawng kya ai hte, hkra machyi nga ai re. Dai majaw, bawm a tsin-yam hte hkala nba hkrum na kaw na, koi yen lu na matu, Mabrang de Seng Bu tsun jahta da ai lam hpe, ndai lamang hta hkam madat la yu ga. Hei, Seng Bu, kaja nga ai? Kaja ai le, Mabrang, nang gaw kaja nga ai? Kaja ai le, sai ni anhte shanla ai, bawm hte kapaw chye ai, majan ngam machyu pala ni a lam gaw grai hkrit tsawng ra ai she rai nga ai. Rai nga ai, Mabrang, ndai bawm ni hpe hpri, hpun, kawa, plastik, kaga hpan ni hte mai galaw nga ai she rai nga ai i? Shi a nsam gaw law malawng sit ai, nam hkan sha ai, maw ai nsam ni nga ai da le, shingra nsam hte bung hkra galaw da ai ga rai nga ai i? Dai sha n-ga, shanhte a hkrang sumla ni mung n bung ai, hkrang kaji kaba mung hkrum hkra nga ai, lata lahpan daram sha kaji mung nga ai, ga gaw mung lup makoi tam ai, aten na wa yang, sam wa nna nsam galai shai wa tim, jam jau naw jaw mai ai, galoi aten hta rai tim, kapaw wa chye ai. Ya hte sha nam kata kaw, hpun hta sa ai shaloi dai baw hte bung ai hpe an lahkawng mu wa ai re le i? Tinang n chye n mu ga ai arung arai ni hpe n mai sa hkra ai, lama ma hte mung n mai kabai ai, ngu sara tsun dan ai, dai hku galaw yang kapaw wa chye ai da le. E le i, anyen dai makau gaw ginsip daw de n kapaw wa gaw, shaman chyeju she rai sai. Dai gaw grai hkrit tsawng ra ai she rai nga ai. Lama na kapaw wa yang, makau kaw nga ai masha ni, dusat ni, hkala nba hkrum mai ai zawn, si ai du hkra byin wa chye ai. Kaja wa nga yang, dai zawn re ai shara kaw gaw, sing hpe gim majaw da chye ai, nlung ni hpe sumpum da chye ai, nlung ni hpe gumding hkrang jahkrat da chye ai, masip hpe chyit chyai hkrang galaw da ai masha baw nra hkrang hte, nhpan kum da ai zawn re ai sadi jaw kumla ni nga ai re da. Rai timung, dai zawn re ai sadi jaw kumla hpe ngai n mu hkrup ai. Kalang lang dai zawn re ai masat kumla ni gaw, dai makau grup yin kaw nga ai masha ni a majaw shing n rai, du hkra ladaw a majaw mung hten mat chye ai da, anhte gara hku sadi ra na ta? Dai zawn re ai shara de sep kawp n mai shani sa ai, bai nna ndai lam hpe masha kaba ni hpe tsun dan ra. Dai sha n-ga, sep tsun da ai gaw, hkrit tsawng ra na zawn re ai shara ni hpe galoi mung yu maram let sadi maja ra ai da. Dai zawn re ai shara ni gaw, langai, hpyen gasat na matu hpyen la ni jai lang wa ai shara ni, lahkawng, tawng kau da sai, shing n rai, hten mat ai mare kahtawng ni, masum, mahkrai, hka hkyingkau hte hkyingkau makau grup yin ni, mali, hka mai lu ai shara ni, manga, hten taw sai lam kaji lang kaba ni, kru, majan byin lai wa ai, shing n rai, hpyen ni jai lang ai, lam ni a lam nten hte lam makau shara ni rai nga ai. Re, dai gaw jaw nga ai, dai lam ni hpe sadi nga ga, an lahkawng sha n-ga, kaga ni hpe mung sadi jaw ai gaw, hkala nba n hkrum hkra, karum ai tai nga ai. Bai nna, tinang n du gra ai shara de hkawm sa yang, gara lam gaw n hkrit n tsang ra ai sha, mai hkawm n mai hkawm hpe chye na matu, dai ginra kaw nga ai masha ni hpe galoi mung san sagawn ra nga ai. Grai jaw sa, hkala nba n hkrum hkra koi yen lu na matu, galoi mung n mai malap ai, anhte si a tsun da ahkyak dik ai ni gaw, langai, hkrit tsawng ra na zawn re ai shara ni hpe san san nga u. Lahkawng, tinang n chye ai arung arai ni hpe galoi hkum sa hka u. Masum, tinang n chye ai arung arai ni hpe mu hkup yang, masha kaba ni hpe sa tsun dan u da. Mabrang e, ndai lam ni yawng gaw grai ahkyak ai re majaw, anhte yawng hkan sa ga. Hkungga tsawra ai nu wa ni, ndai lamang hpe Myanmar Humanitarian Fund kaw na madi shadaw ai rai nna, KBC, People in Need hte Humanity and Inclusion uhpu uhpawng ni hku nna jawm shabaw ai lam rai nga ai. 197 ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.